Ibethoi, yumgi mau amani haibagi, magun amata chende. Yumgi thabak pumba, manim amadi, mapurabana, loina tauri. Adubu ibethoi, mapuraba lairabadi, matat tawduna, manimgi mating pangsinnari. Nongmagi numitni, magi mapuraba, ibotona, ibethoi da hairai. Hey, tabranya, kai legi nangbo? Ai sida laye. Ekhoigi sakti loigrabo. Kari maten thongkrage. Kai wahangno? Wahangdubo onadro. Hey, hangluisi ningonda nine. Ho aine khangzadeko. Nangna khangdradi kanana khangani. Hey, haibigi dacho. Nangse yumsigi mawnine. Ho cha insangi matang oiragadi nakhoi palemda hangbiyo. Kayado sitrini ngone. Nam haiga tawrine. Karino khangdebu khangde haibani. Sum hainarambadagi khonkan khanarappada mama changlukduna. Hai, noibu kaidonarageni. Khon adu kanaridubo. Khangde ima. Kaino khangdeda pangangda ngangi. Kari, aduk na chinthiba. Masi hairaga makhutta pairamba pot amana mafam marang khangdana langakpada. Ibethoi machinda panbadagi. Ibethoi machin ban adu kairami. Mamana, kaino taridubo ibungo? Kaishinoima. Ashiguma chainase. Khara fangla khangadabnima. Soklaba ibethoi hanba leiti. Ibotanda amo harai. Ai phuraga nungairaba natro. Pho nakhot pendribo pho. Hoi ma ai phomuta kanbir lawo. Nayanu pan ai hatori ma. Asaw bana phathaba ngamdraba ibotona. Sangsin laktuna amuk phurai. Aduga asomna hairai. Nang wakal muna khandabagi matam piri. Mashi fawbagi manungda nasana simtoktrabadi ayu fatte hagana. Aduga mashi machikon. Hayengdagi yumgi thabakpumba nangna tawgadabani. Asomna ahing sima hokri. Mathangi ayukni. Ibethoigi hainabi hongnamdi. Ibotona haudokpa taramdi. Tomsinduna adumlay. Iboton sauna tholaklaga saksangda changlaklammi. Madu ubada. Hai, ibungo. Kaidauge hairino? Ima thokpiro. Nacha thawamda tawge. Kaidauge haibano nangbo? Ima na khanglaroi. Ima thokpiro. Ibotona mamabu thohankre. Adoga gasta ising sahallammi. Ising aduna brong sauraklaga. Sauraba ising adu uduna makhoigi kada changlaklammi. Hogotraba natrana. Fai. Nangadam tumuko kayam koina tumangam reingi. Masi hairaga kagi thonglan silamlaga purakleba asauba ising adu blanket thok haidoklaga ibethoigi mathakta haitharai. Khangba ngamdraba ibethoi law khongduna kablai. Kana lege aibo mutta kanbiyo. Ayo sare yam sare aibo mutta kanbiyo. Law khongdana ga torkono taningdi. Ai sire ai sabana loire ai matung tongzaro ima ai sire ma tongzaro ai matung tongzaro. Makhoina langbadu tabada mapandagi mamana. Hai, noibu kaidongnaragene? Aduk langidubo. Ibethoigi phibam aduki mati phibam chadre. Machin kaibagi mathakta masaso ising asaba haijanbagi loina bokthokli. Namit kayani kagi thonglon sinduna ibotona ibethoibu thambirami. Namit kayani sada thaktabana ibethoi masa yamna soklammi. Aduga magi anaba singsu loina bokthoklammi. Nongmagi numitni ibethoina namit kayani mapan tholaktrabada mamana ibotonda hanglaklammi. Hai, imau ibemana handak mapan kaya tholakpa udrisibu nate mabu masaga ngamdrabo. Kishudoro moida ima. Walot kanu ibungo. Asomna mamana takpadagi thokhiba thaudok khudingma loina hairakhi. Wari pumba taraba mamana chairai. Hai,
ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ? ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯥꯗꯕꯤꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯎ. ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯎꯔꯦꯗꯣ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯣ. ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯗꯥꯗꯥ, ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ. ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯣ. ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯕꯨ ꯇ꯭ꯔꯤꯠꯃꯦꯟ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫